Horas mari kita saluna. Adoro soto mulai kebaktian. Anon arong korsian inata duk selesai patik di nomor 4. Shalom, Majelis HKBP Jalan Lurah Cimahi menyampaikan Parhadado HKBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tusude ruas dohot tamu nomor minggu di Tikion horas jala selamat beribadah mahita dohot na mengikuti ibadah live streaming. Selamat menikmati ibadah di siang hari on. Mari di mahita sian ede nomor 10 ayat 1 ayat 2. Mari hite-hite goar ni lebata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondo perbadia na tomo palangi dohot tanoon. Amin. Marolopolop tu debata ama hamu alisat dok tanoon edehon hamu mahamu liaon ne guarna marmulia bain hamu puji-pujianna dok hamu madok debata tung nasokal do aka pabahenamu binahen ni hinatipul ni gogom ikom masoba tuho aka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita Ali Tuhan debata suruh matodim perbadia turhanami asa tarapul situ turhanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam ganda haporsion nami marhite-hite pakrimon na mangulu asa tok-tok hingot hami nahehedo hami musesia namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sia namate. Amin. Marede sian buku de nomor 325 ayat 1 dohot ayat 2. Gudo, gudo, abu,
Tangihon hamu ma patik ni debata, patik perjolo satu patik popaton, patik perjolo ahu do Jehovah debatam ni na debatata, dang jadi merakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaumu, dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yanggo tunggawe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna ai hona na dosugut akka namarsinyang di guarna. Patik popaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari maula hamu nasa silomuna alai anggo ari papituhoni ari para dirani Jehovah debatamdoi dang jadi ho mangula anggo dia di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan halak pe na mangibati hutam ai di naonom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahanido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari para diananai jala di parbadiai imasahakna atong mangidogogo mahita tutuhan debata lahu mangulahon nahombar topati nai ale Tuhan pargugoi mahami lahu mangulahon nahombar topati mi amin.
Maredesian nomor 683 ayat sada dohot ayat 2. Dia doamu Tatopoti madu sata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suhatu dosan. Para siro hami dahami nadangulon. Narodo hami tujulom manopoti dosanami dogodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu. Jaladang adong haporsyawon di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil siya akadalamu. Masay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin roham. Say unang pa ingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobar tu asin roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege ma baga-baga taringot tu hasan ni dosata. Roma hamu tuahu asa mangolu to dimunanina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dakdap. Botardo bahenoku songon itak. Nak perara songon abit asubah. Gabe songon hapas dongse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredesian nomor 310 sada ayat sada dohot ayat 4. Sotung ditulak roh ami panjowon didoa sadarion kata kumi
hamuma trupuk epistel di bagasan minggon ima sian Joshua bidusada mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 8 asatajahama namarsikan soring. Dang adong manang ise na manahan jongjong di jelom saliling ho mangulu. Songon padongan yoko di si Musa, donganak ko ho, dang tagamon pasobok ko ho, manang tadikonok ko ho. Asal pirtodim jala marsihohot situtu mangaredoti dohot patupaon hobar tu sude patik akana tinonahon ni si Musa na posok kitu ho unang manibil ho siani tu siamun manang tuha birang asa marmulia ho manang dopa dia ho mangalakka. Imas hatna martua dona tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Maredesian nomor 610 ayat 1 dohot ayat 2. Tidak ko mahapursiaw tay, songon na hina tidak ko nidong atas hapursiaon di sandok pertibion, rak mahitaman dok, au persea di depan Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumaw palangi dohotan, au persea di Yesus Kristus, anak ni depan Jehovah nasa sadai, iman na tinubuon ni si Maria, na gabi-gabian santon di porbadia andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di penor silang na tuat tuban watoro dung ditanom na mula mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah aman. Pargo na suatu dosani di simay mana pay mamulak sogo tu tanoon mangungumi halak na mangolo do na mate aho porsia di tondo porbadia jala arong sada huria na badia, huria ni hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege matiting na masa, dohok nanayang masa di huriatta. Tikting namasa do sipamasaon di huriatta di mingguon. Guar ni mingguta sadarion 25 April 2020 sada ima jubilate na artina marolopolok tu debatama ali sandok tanon. Ya topik ni mingguta mangoloi parsuruon ni Tuhani. Warta di hita mingguon
Naparjolo mengingatkan pada hari ini Minggu 25 April kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. 5 pemberitahuan. 5.1 berita kelahiran. Pada hari Sabtu 17 April 2021 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Robert Hasiholan Pangaribuan, Indah Riani Borulubis yang beralamat di Kampung Karya Laksana, RT 001 RW 05, masuk W6, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh menjadi anak yang sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 undangan. Pada hari ini Minggu 25 April 2021, gereja kita menghadiri undangan peresmian HKBP Resort Bethesda Bale Endah. Yang mengikuti acara tersebut Pendeta Hasian BMS Purba STH, Amang Situa RF Sirait, dan Situa K Sianipar SH. 5.3 persembahan jubah song leader dan kostum multimedia. Gereja kita menerima persembahan 4 buah jubah untuk song leader yang merupakan nazar dari Inang Nyonya RP Sitorus Boru Hasibuan WEK 7 dan 11 buah kostum multimedia dari keluarga P. Tambunan Boru Tapu Bolon WEK 5. 5.4 seksi sekolah minggu. Dalam perayaan Paskah Sekolah Minggu tahun 2021, anak-anak dan guru sekolah minggu mengadakan aksi puasa berupa celengan Paskah dan sudah terkumpul sebesar Rp8.387.000. Terima kasih untuk adik-adik sekolah minggu dan orang tua. Kita semua bersuka cita melakukan bakti Paskah. Tuhan Yesus memberkati. Daftar nama-nama yang mengumpulkan celengan dapat dilihat di mading gereja. 5.5 pendaftaran marketplace Lalur. Puji Tuhan, dengan hikmat yang diberikan Tuhan, sudah berjalan marketplace kita yaitu Lalur Lapak Lurah untuk April 2021 ini. Dan kita sudah akan memasuki bulan Mei 2021. Oleh karena itu, bagi siapa saja jemaat HKBP Jalan Lurah yang mau mendaftarkan usahanya untuk dimasukkan ke katalog Lalur edisi Mei 2021, harap menghubungi kontak person Lalur yaitu Saudara Ferry Huta Barat. Mari kita sama-sama mendukung memajukan usaha sesama jemaat dengan belanja kebutuhan di Lapak Lurah. 5.6 jadwal ibadah untuk tanggal 2 Mei 2021 yang beribadah pukul 7.30 WIB yaitu WEK 2, WEK 3 dan WEK 5. Pukul 10.30 WIB, WEK 4, 6 dan 9. Dan untuk pukul 16.30 WIB yaitu ibadah sore WEK 1, WEK 7 dan WEK 8. So ini mau warta dihita, mau lihat. Mau lihat ya, mari hita. Maredes yang nomor 670 ayat sada doh na mangihut huhut ma tapasahat pilihan na perjulu. Ora parme
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Moliate madituhata manginang na diahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jumpa kita di bagasan Minggu Sadarion, Minggu Lasniroha, di Minggu Jubilate. Jala topik ni Minggu ta ima mangului persuruan di Tuhani. Hata ni debata dihita saluhutna nagabe barita naulis yang sada Johannes bidutolu mamukamai sian ayat 10 sia sahat tu ayat 24. Akaya manginang tajahama hatani debata marsika soring mahita. Disima boto ota pabua sian hasitongan hita jala tapapos rohata di joluna. Hamu wakahaholongan moloso di sol-soli rohata hita marhirasi rohadu hita baradopun di bata. Odo patikna naing porsia hita diguarni anakna Yesus Kristus huhud marsi haholongan songon nau tinonahon nai tu hita ramahita. Sirado ti patikna ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana. Jala do taboto naung mian ibana di bagasan hita sianto di nanini hononona tu hita. Mulia tema di tuhata abang inang nadia haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo pangiduat tanian dingoluta siganu parion ra sudedo hita manulupi marlasiroha mania terus ngulut tau nate. Unang manian adong akabeban ningudu. Unang maadong nian akan nama sasiadopan. Dangi. Unang manian aka harugian di bagasan aka pacarian. Unang manian adong aka persahiton di bagasan pardagingon. Akala siro hamanian idona taparsita di bagasan ngoluta. Ay molo mekkel hita apalagi molo boy dohonon ekkeli gabe pasona korroha marsiraria dohor akadongar rupani marsarita-sarita akan nostalgia marsarita taringot tu aka ulaun rahera nagajang do murmulo akala siroha datapot di bagasan gulutate. Kebahagiaan itu adalah salah satu wujud daripada cita-cita dan keinginan kita manusia. Au molo adong na mekkel upamana songon na herana pojok roha hubuk kadu YouTube. Olo nonong hutoton rupani mekkel au tiak borngen disi. Olo radida mo kay natay mungkin adong naman tua bah ela nama kilamat tau salah na naroha di bagasan laptop. Olo no kutoton aka sitotonani upamana adong kuis ya sifata kuison memang dang masuk akal nian alusna ya hera itu to kamu waktu Indonesia bercanda tabudi asing ni sukunna asing nian alusna gabe hera na lawak gabe hera na taba ugu meka salah meka lo sa guguk kusi tabo ro dongan ay basa mekel hawa bang tabu totono non gabe do imana mekel kan itu hola sayan dongani
Di dalam modo biba martang iyang tabu modo. Tabu la siroha. Jalada kolak kita akan naung matua, manang hita akan naung magodang dana pe, mola marmiam-miam imana nakaring, tu tabu di bagas rohana adong permiamana, mekal imana rap doho dongan na, terbuat do tu bagasan pernipion na. Au jok dohu bereng pahopum ijabu, molo ngamudu mandong duhisak me baru pani jam 2 mana jam 4 binereng mandong ol mekal sadiri man, ini mana berarti tabu ni pinion ni naroha, dak si ganggu oron. Tabu ni pinon. Ale molo tangi si mana marnipi berarti nani lagayo makna don naroha. Ngabi no toy. Ale gudang do molo mekli mana berarti tabu mana marmiam-miam do dunganda. Tabu nian molo las rohate. Gajang umur herana mago sudi sahih nadong di bagas rohata ido makana dipoda ni Raja Salomo bidu 17 ayat 22 dalam bahasa Indonesia dikatakan hati yang gembira adalah obat yang manjur tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Ya. Jala molo taida di bagasan bahasa Batakna takas do nakaningan didokon roha nahilas. Roha nahilas manupa hahisaron alai anggotodi na godok pamalas huli-huli. Pitor tarida do bohini halak mola dong beban. Dang boy gabusatay. Ay molo ngapojok pikiran dang taratuanon. Hudia hida sip. Lau dia holay sip. Berarti na pojok dorongana. Au sipata molo niato inatau di bagas, dia molo sipau, molo sampai 2 hari digorau dak walu si berarti ngai botoi mane, na pojok dorwaku si. Jalan memang itu, dang taratuan molo halak na gudang pikiran, asing mine musuh majo, ale molo gudang pikiran dang taratuan. Ahadona masa ahadona gabe makorhon molo ro pikirani molo ro beban ningolui sada sahit itur gudang masahiton molo dokter asal lau periksa saya didokoni juga una saya gudang pikiri ini mana tuh bapak masih muda jangan banyak pikiri. Jiwa lu si masih pada dokteron. Buarang kurang pikir aku dokter. Ai mangulu dope. Ai dunian mangulu pe ho makara kiri. Ale unang paguda ku pikiri. Jadi molo ningot dope hata dina tua-tua manang opung di bana jol makara itu iba dang tardung-dung dua mang portibion ninda. Dang tar pikiranmu sudina masa di portibion. Sadok pasaha tu Tuhan. Makor hosahi do moloro beban makor hosahi do moloro pikiran makor hosahi do molo madili partodion mahiu ma dagingon mahiu ma muse todion jalanang semangat bibalau mangula kau lau tak lau tu dia pehita dang semangat lau manga pehita dang semangat lau modo pehita saya pikir ujungna alane pikiranon pocok maroha ro parsahiton mate marsa ma gudang do halak na mate marsa alane pikiran na alai kebalikan na dihamu amang inang molorola sirohai nang pe di bagasan akasi taonon bibel tajala Jesus di do marla siroha dada holan di bagasan akapasu-pasu alai marla siroha adalah bagaimana kita memaintense, memanajemen semua kehidupan kita dalam lingkupan dan dalam bungkusan ucapan syukur. Mau lihat deh, makanya sering dohita mabege jamita HP namasa di bagasan ngulum Tuhan damo donganiho sadok mau lihat madohno mo tu debata dalani ngulum. Tidak masa. Ido hantan di debata sadarion. Disuruh hita marla siroha. Guar di minggu tasadalion ima minggu jubilate.
lapatanna marolopolop tu debata ali sadok por tibion. Pesalmen ono plonom ayat sada. Bahasa Indonesianya, bersorak-soraklah bagi Allah hai seluruh bumi. Sia dia do latar belakang berjubilate, mana sia dia do latar belakang jubilate, tak ingat do ditolu Musa bidu 25 bagaimana bangsa Israel pada saat itu bersuka cita ketika mereka mengingat ketika mereka keluar dari perbudakan Mesir. Marasiroha. Jadi tiki haluar nasida sian tanah Mesir maret di nasida. Marlasiroha nasida. Ya. Semangat nasida dan kendor sahira na tentara nang pedisuru nasida marikati ale maret di nasida. Termuruk do pelatih non molodang maret di manang pitor nenget suarana. Muruk do pelatih non. Semangat janji na nasida do. Jadi songoni do nasida haluar las rohana dang targarar na bela si rohanai alam memang ido na pinagido nasida bohama asa haluar sian tanah Mesir karena memang out nasian segi hajol maun mustahil do nasida haluar. Alenunga takas di dan nasida balgani pabahenan di dibata. Perbuatan Allah perbuatan yang maha ajaib. 10 tulah menandakan tidak ada sanggup satupun kekuatan manusia yang melebihi perbuatan Allah sehingga Raja Firaun pada saat itu yang terkenal dengan kebebalannya Allah didang tardungdung nabe nama sai gabe dipasobu nama dipaluas nama haluar bangsa Israel haluar manasida di bagasan ulup-ulup. Jadi Yobeli adalah tahun para sinirahan, pesta ulup-ulup. Setiap 50 tahun sekali. Diulah hodwi, di pesta hodwi. Bituari putu borngin. Makana molohita mukira na marulang tahun, arong disotahe tahunon na marulang tahun 50 amang inang. 50 tahun. Ngalu kita mulai ate mak. Aung 50 tahun non. Asa malam ku yang tahu maksud tu. Aung 50 tahun non. Anang, adong 50 gawang pasar ribu, ngalu bida. Aung 50 tahun kamu tahun non. Dangarong. Dangarong ate amang situa aung 50 tahun kamu. Neng pecu nama. Tahun ini nama ate, anggo tahun ini malas roha. Biasanya mau halak marumur 50 tahun, pitor di raya di. Mau kepeng nah, itor di bayar do tenda besar-besaran. Pesta huria pesongoni do. Mau 5 tahun, 50 tahun. Pesta jubilate, parulupu-lupu do guarna. Nah gitu. Pesta ulang tahun emas, mau didokon 50 tahun. Maksironi 50 tahun kamu tahun nanti. Dang 50 tahun non. Dang mertudu hau. Dak pola hutagi. Tahun non do kan? Bulan 5 kan? Tertatu tong awamang. Itu. Asabino tong manuhur sesuatu. 50 tahun non. Masih roha. Ya itu. Puasa alam marningon 50 tahun ibarat na molo di halak batak. Ngalumayat tibo pangkat nih. Ya. Menuju masa-masa hatuaun nama. Adong do nasa sesaat umur na atak 50 tahun, adong gudang. Ale molo ngalobi 50 tahun umur na. Parlasirohan nama. Alam menuju masa-masa hatuaun nama. Alai hatuaun la siroha na di hatan di bata di bagasan tikyon dada hala siroha manang hatuaun di bagasan hacol maun atau di bagasan perdagingon secara duniawi bukan kebahagiaan di bagasan duniawi. Tetapi kebahagiaan yang diukur dalam firman Tuhan pada saat ini adalah kebahagiaan di mana kita telah diberikan kemerdekaan di dalam kematian Kristus.
marhite-hite Paskah natarayahon dia kari nang salbu. Beban, ada beban nih, dosa pangalaho dihapus oleh Allah. Kuk yang dipasang sona didok Yesus Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan nasorat asahu pasonak kamu dipalua di bata. Sehingga kita mendapatkan kehidupan yang baru. Ngolu nai baru, lembaran yang baru. Di bagasan hakihiyum di Tuhan Yesus. Ido makana saya terus dohudokon kebangkitan Kristus. Bukan kemustahilan, tapi kebenaran yang harus disampaikan. Karena kalau tidak ada kebangkitan, sia-sialah pemberitaan Injil. Ingat tamu. Di hata hapor siau taipe di do ditanam. Ya. Tuat tu banua toru. Ya. Artinya ketika Yesus juga dia mati, pada sebelum hari ketika ke dalam kebangkitannya, dia juga, rohnya juga, roh Yesus yang mati itu, yang sudah hidup itu, yang tidak mati itu, memberitakan Injil kepada dunia orang mati. Memberitakan kebenaran, memberitakan bahwa keselamatan itu hanya di dalam Dia. Dan tidak ada lagi kedustaan pada saat itu karena memang Yesus yang telah mati dan yang telah bangkit itu memberikan sukacita, memberikan kebahagiaan, memberikan pengharapan yang baru. Ido makana di dohata di debata di pekisan tikon marla siroha mahamu marolopolo mator dimuna oloi hamu matuhani. Ya. Bersukacita, berbahagia dan mengului persuruan di Tuhan. Ahado nanaing taoloi di persuruan di Tuhan. Tadani na marlasiroha hita. Amang inang molo marlasiroha hita upamana hurok na kaning ulang tahun. Udangon dado halak nang pemolo dang ta udang sudi akamu pamana sa punguan pinomak tetangga ta udang do. Hiado di berek kamu dak dana sekolah minggu marulang tahun. Mekel do iba mamereng kan. Ay molo dak dana sekolah minggu marulang tahun. Akan da tua-tua pe. Doho do marla siroha. Berek kamu mas tani dak dana ki molo marulang tahun. Ipake mana baju nana baru. Ipake mana salawarna manang rok nana baru dangi. Ipake mana sipatu nana baru anggur zaman nami. Molo ngarong sipatu nami namar lepu-lepu ngacakoi. Torpatu do nami tu kanong bereng-bereng ngani sipatu nami merlepu-lepu. Dia dang aham. Dia sipatu dang merlepu-lepu molo dinoho tu dongan niba apalagi dongan niba darong sipatu namar lepu-lepu pitor tangis itu bapak nai. Enggak kesian aku sepatuku merlepu-lepu torina itu zaman nabi. Nah itu pitor pitake ma topina na krucuti kan. Pitor di ma kuina. Lasrohana ibana do tasuru lahuma bagi-bagi aka hadiah ulang tahunon. Ima lasiroha. Mabagi lasirohai tuah kadonganna. Itu sebabnya kebahagiaan yang telah kita raih di dalam Kristus bukan hanya untuk diri kita, tetapi Kristus berkata, hendaklah hidupmu juga menjadi berkat bagi orang lain. Ketika Kristus sudah mati dan sudah memberikan sukacita kehidupan yang baru kepada kamu, maka kebahagiaanmu itu juga harus kau bagi kepada orang lain. Adong dua hal nadidok ni hatani di mata diturpukon. Dinalaho pa lehon aka lasiroha diaka dongata nahumaliang. Ya. Na perjulu didok do asa mangulu hita di bagasan holong niroha nasian di bata. Holong niroha, kasih kepada seseorang, kasih kepada sesama, bahkan di Yesus satu langkah lebih maju, yaitu kasih kepada orang yang membenci dia. Mengasihi sesama. Ido bakana sude intisari nadong di Bibil tahun
Molotaida di Matius bidu 22 ayat 37 sahatu ayat 30 sia. Hola dua do intina. Na parjolo haholongi debatam Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa hosam doho sian nasaro roham. Dungi haholongi madonga mujolma doson songon dirim. Hola dua itu. Dia ladang putusi. Dang boy hola sadai. Tetapi dua-dua itu harus dilakukan, yaitu mengasihi Allah dari hati-hati kita, dari roh kita, dari hatimu, dari hidupmu, dan dari segenap kekuatanmu. Kemudian juga mengasihi sesamamu manusia sama seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Itu apa? Maka holongi dengan najolma. Maka holongi dengan najolma. Didok di bagasan terpukul di ayat 15 di sana Yohanes bidutolu. Molo di bagasan bahasa Batak didokon si bunuh jolma do akan nasa nama kahosomi donganna. Pembunuh besar setiap orang yang membenci saudaranya. Jadi dakolan nalaho pamagohon hosani donganna, membenci orang lain itu juga adalah kategori pembunuh. Holong di roha maka holongi donganna laho gabe pasu-pasu tua kadonganna humaliang. Bagaimana kita menjadi berkat menikmati kebahagiaan kita juga harus dinikmati oleh orang lain. Itu makana di ayat 10 itu didoko di bagasan hatani di bata molo adong para dongan di tanoon ia di ida hahurangan donganna gabe di hisu hati-hatena maradopon halaki tung songo dia ma mian holong ni rohani di bata di bagasan ibana. Bahasa Indonesia didokon barang siapa mempunyai harta duniawi dan melihat saudaranya menderita kekurangan tetapi menutup pintu hatinya terhadap saudaranya itu, bagaimanakah kasih Allah dapat tetap diam di dalamnya? Jadi dak diajari di bata hita makulit diaka nadong di hita. Ay dong ako adok yad doso ko ni naulidan ni jalo manong super misa biji sa ni mana ijo super misa delay siatar na julo ngali do kan so na buy kalwar por ngini bay tor itu do gerbang ya seramat ijo sa super mimile ay rarong bele wala sada na main na hape dibuka lemarene sa kardus nai ijo sa roti milay ay rarong bele wala sada na sarapak ko na masuguti hape holan di sugut na sugut pagi holan sarapan hami di ida sa bukus nai ujung na romadongan ijo do sami otik lain na muruk may mana ayah harus masuk ay do habi dipanggil tuh ho tang tarlian di jalo supermi dang iliak ko i jalo roti dang iliak ko i pijam hepeng dang iliak ko i jalo do sampai dang iliak ko indah banyak kudusa nabi di jalo dang ilian dang binoto bisa ngudi nah kan ya tetapi Tuhan tidak menginginkan itu ya itu dapat dulu. Napaduahon bagaimana kita mengampuni kepada orang lain. Ido holong di rohana pinasahan di bata hita. Ido makana diturpukon asamian holong di rebo dohani di bata. Asa godang pasu-pasu di ho porsia maho. Manang ahape nanti pangido ho tu di bata. Sai lehonon di bata dui molo nunga di ulahoko na duai na pinasaha di Tuhan Yesus. Maka holong idongan na jolma dohot manesa dosa ni aka dongan na jolma. Jadi yang manginang unang pegudang pikiran. Unang begudang akan na pojok roha. Minggu na lewat hudok kodbi di hatani di bata molo dingot tamu. Ay songon sorhani pada tido. Roda kehidupan nomor putar do. Alai ido tutu ditiki-dikicang hita jangan lupa diri
unang ditiki ditoru hita baru sadar. Itu. Alenang pesong ni dang na habis loholong ni rohani de batatu hita. Hayo semangatlah. Ahape na masa semangatlah. Marlas si roha ba. Ba mau adong sahih tak. Basoko na mau adong sahih tu di bagas. No amang arong sahih di habi bah bay nohonon. Tang tarulang bengulu nasongon akan na diari naong salpo. Ya sudah jalanilah. Mabulo sorok kepengmu. Bau nang jo terparsita-sita malang na tabo. Kan itu. Molo asodong na diho. Sudah hamulateho maana ni pangammu. Dang nagabe hahurang agiji ho molo dang yalakko jagal. Dang nahurang agiji ho molo dang yalakko akan na tabo. Alaga cang do murmu. Molo marlasirowa di bagasan golum. Nuaing marjubilate mahita. Marlasiroha mahita. Ekonomi turun. Bapak enon. Bangkitlah. Unang bepikiri Molo lang pikiri hoi. Marsahi maho. Pede ma umurmu. Aha manay di jalo ho gabit japarmu tidak ada. Molo marsahi to. Sudahlah. Lasiroha may. Molo disuruh dokter ho mangalang obat 7 hari sadari. Balang mah. Unang alang 10 hari sadari. Mati mandong. Kan hidup dah. Ya. Moro sang dapo tak karejo ho ditiki. Bamabulate ho ma. Dang inay pinatudo di debata. Nasumatu ho. Hidup dah. Molo putus ho di bagasan pardongan mo. Doho halek mo. Molo hudok kutuak kana poso. Ya sudahlah. Ikhlaskan lah. Dan banggalah. Dia sudah salah memilih keputusan. Kenapa? Tuhan ingin mengingat kau yang lebih berbahagia kepada orang lain. Itu dah berbahagia. Nah manginang lasirohata di bagasa sadon. Marilah kita bersuka cita. Bersuka cita dalam keadaan apapun. Ala di dok hatani di bata di bagasa tikion. Nasana porsia di bagasan guarni Tuhan Yesus. Nasana mangului persuruan di bagasa Tuhan Yesus. Nasana marsia holongan dapok nado aka nasuman aka pasu-pasu di bagasan guluna. Amin. Pinuji maguarmu ali Tuhan di bata amanami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Mauliate ma ali Tuhan di bagasan minggu sadarion boy hamirap dohot dengan nami mamuji pasangapun guarmu nabadiai. Boy hami Tuhan marlasiroha rap dohot dengan nami manangihon hatam nabadia. Boy hami Tuhan mangalaka dohot mabuan barita nauli. Naung ditangiho kami di bagasan tikion di bagasan ngulu nami siganu pari. Asa totong marolupolup to dinami mamuji pasangapon guarmu. Di nasa aka namasa di bagasan ngulu nami on ali Tuhan. Moliate ma. Ali amang di paingoto kami. Asa unang totok kami madili dia kana masaon di demi kopi sapulsia nasumar haujungan dope di bagasan tikion nama bahen gudang akka portibion madili di bagasan akka perekonomian di bagasan akka pangulaulaon alai moliate matuhan nang penunga sataun lubi nama saon masa di bagasan portibion alai satotong digom-gomi hongulu nami dilehoko di hami gajang di umur hahi pason dohot lasiroha asa totong hami Tuhan mardongaton hatam dohot barita nauli nang ditangihok kami lahu madalani ari-ari ninggulu nami di tonga-tongani portibion ali Tuhan pasu-pasu ruas jihuriamon ramoti jala totong saya jaga ma daging dohot totina ho matotong Tuhan namaniuri sudi parnguluan di ruas ni huriamon pada ohon nasida siana kaparmaraan roha dohot sakap nia kaparjahat sian nasa parsahiton dohot sian nasa aka nahurang dinggan totong ramoti akan nani ulani tangan na otik manang gudang
mabahin la siroha mayali Tuhan di bagasan guluna, ajari na sida lahu mamake aka saluhutna nasa na pinasahatmi, gabe aka la siroha dohot aka narikot di bagasan guluna. Sosone pe Tuhan aka ruas ni huriam, na di bagasan aka ulau nabe manang di dia pe nasida maringanan totong pasu-pasu dongani ramoti. Ro dia karuas ni huriam molo tung pe Tuhan adong na di bagasan parsahiton. Tarlumubi di inanamim nyonya sitorus boru hasibuan totong di bagasan tangamu matuhanu pasat tami daging dohot todina asimaroham lopoko matangamu nabadiai lahu mamasu-masu pardagingonna asa terbuat matuhan aka parsahiton na adong di pardagingonna asa hehe ibanasian parsahitonna rap dohot hami ali Tuhan lau mamuji pasangapan guar munabadiai diaka arena mangihut diaka na tua-tua nami pe akana sudah gogo ali Tuhan asimaroham tarlubomi andong botari neng majalo ulau nabadia ma ina nami opung Paul boru silitonga parwiktolu totong Tuhan dongane pargugui ina nami dinalaho manaon akahatuaun gajang niumur na pinasaha mutuhami tunasida molotung pe Tuhan nang sudah gogona ali Tuhan saka memanasaut di tonga-tongani parngulun nasida ay hodo Tuhan na ay hodo di batana ay hodo Tuhan na maboto saluhut na kanamasa di pardagion na sosodi pe Tuhan na kanamasa di bagasan hasyang anon tarlumubi na piga-piga arion di tangi hokawi barita ima naung tenggelam ima kapal selam Nanggala 402 nama buan 52 halak aka aparat TNI Angkatan Laut di tonga-tongani negara namion ali Tuhan sahat tu sadarion di boto hami dang dapuk dope akadongan nami jaladang di boto hami ahana masa Tuhan di dongan nami alai di tangya kok kami Tuhan sudi akadongan nami na gabi korban di kapal selam Nanggala 402 asa boy matuhan manggulu alai molo tungpe sakak munasaut asimaroham pargugui negara do bang tsunamion doho sia saluhut na tim penyelamat asa boy terbuat nasida kapal selami jala molo tungpe Tuhan nang marujung ngolu akadongan nami asa boy di ida nasi dia keluarga nasida ima sudi aka dongan nami na di bagasan akan namasai muliate mali Tuhan dinalo mulak pe hami ramoti dongani hami padau hami saparmaraan manangaha pe diulah kami di bagasan sadarion totong ma tu bagasan tangamu ma upasat daging do otot dinami muliate ma umatang yang nami di bagasan anakmu Yesus Kristus asimaroham martangya kami tuho amin. Tapasahat mapiliat tamanginang dohot pilihan pembangunan di bagasan La Siroha mari di Mahita. Oh, dona
Tatangyak ko mapeliat tatu di bata, martangyang mahita. Ali di bata, ama namin na di bano gijang, hodo harwan di saluhut silolehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilion mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hustos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu dito nga tongani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang nisilehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi namin na di bano agijang say pinarbadi amaguarmu say Roma harajaonmu say saot malomo ni roham di bano atongaon songon na di bano agijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna araja roh tamu rodi asanga Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Amin, amin.
Salamat hari Minggu dihita salhutna.